тупля выжы калык сярысь, это предисловизэ гожтӥз Владимир Емельянович Владыкин, ми туж шумпотӥськом. Геннадий Сидоров «Арлэн книгаез» вожвылъяськонэ Тукля воршудлэн улӟем киужъёсыз бичетэныз пыриське. Кибашлылэн со нырысетӥ ужез ӧвӧл. Тукля воршудлэн сям-йылолъёсызъя книга лыдӟись доры вуиз ни, со ик инъет сётӥз вылезлы. Кылем арын «Удмуртия» книга поттонниын печатласькем бичетын Узей-Тукля гуртысь кибашлыослэн 25 ар ӵоже ужамзы сярысь верамын. Милям кибашлы юртын ужась кибашлыослэн киужъёссы но соослэн улэм но кылдэм, кызьы соос вуизы, шуом, таӵе мастерлыко ужен вырыны, будэмзы. Нош вормиды ке, шуак вдруг? Медам пыд йылысьтым вуоз. Ну, вань мылкыдмес сётӥм ми тани та книгалы. «Вордскем шаер сярысь книга» номинациын Геннадий Сидоровлэн бичетэз вормиз. Оглом тужгес но усто книгаосъя вожвылъяськонэ 15 улосъёсысь 197 книгаос пыриськизы. Соосты тямыс ӧръёсъя эскеризы-чаклазы. Самый трос вуиз лучшая учебная, научно-популярная номинация. Тани кылем арын ӵошатыса ке, кылем арын детское изданиос туж трос вуизы вал. Нош туэ соос тани выставкаын но чаклано ке, одӥг стенд гинэ луизы. Но туж чебересь, йӧноесь книгаос вуизы. Мыным потэ, вань нылпиос киязы кутӥзы ке со книгаез, туж зол шумпотыса лыдӟозы. «Арлэн книгаез» улос куспо вожвылъяськонын эскеро йӧскалык кылъёсын потӥсь бичетъёсты но. «Удмуртия» книга поттонни кылем арын «Арлэн книгаез» ним утӥз. Нош туэ вормиз Тобольскысь Сибирьлэн историезъя бичет. Но туэ но «Удмуртия» книга поттонни валтӥсь номинациын вормисьёс пӧлын. Туала удмурт поэзия, проза но удмурт нылпи литература антологиос тужгес но устоен пусъемын. Милям гинэ конкурсамы вань нимысьтыз номинация «Лучшее издание на национальном языке». И туж шумпотӥськом, вот ми, шуом, йӧскалык кылъёсын ужась издательствоос, вот тани та конкурс вань шуыса. Со тэтэ гинэ каре ай, со кыкетӥзэ гинэ ортче, но солэн авторитетэз, солэн данлыкез туж бадӟым ини. Книгаослэсь эскеризы вылтуссэ но, пуштроссэ но, кыӵе куронъёсъя печатаськемзэ, пайдалыксэ. Ми ноку но йыраны но ӧй лыксал, что сыӵе книгаос али пото шуыса. Со ведь самой тунсыко, что тӥни та выставка, та конкурс возьматэ, что книга-то уло, книга-то улэ, и кыӵе со книга. Со книга просто, шуо, чебер, со просто паймымон. Та вожвылъяськонлы луыса, йӧскалык лыдӟиськонни узырмиз. Конкурсэ ыстэм вань книгаосты лыдӟись йӧскалык библиотекаысь шедьтыны быгатоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».